O mangpili rong no nugui belai no kha khamo. Sini Tiprasa bwrwi rok wansa chwla rok bai nukung khama rok nugui. Norok mohai nuda nukha khoroksa wanjik bwrwi chakri khlainai. Tiprasa chwla bekar samung tangnai amahai chwla rok bai kaijak mani phi angle nugyakho. Mohai lang nukha khoroksa Tiprasa bwrwi doctor, engineer, bank manager, SDM amahai bwrwi wansa chwla bekar samung khlainai gari chaluknai mwkhwtwng phalnai abahai chwla rok bai kaijak mani. Mohai kemang salburum sini Tiprasa bwrwi rok buni dofani borok bai nukung khawi tongkhangke salsa sungbo Tipra hasteni musa mayung shikruk tokching kemai thangmahai sungbo salsa komrei thangano. Faide keching joto Tiprasa thansake mohai rokno kasolayana tai khorangti salayana. O message no joto no send khlaidi haika ba pirdi. Paithago joto no hambai.